Balaíocht agus céad fáilte go Páirc Tobair chuireann seo slíogeach agus an lá stairiúil seo bhfuil Cluiche Ceannais Fé na héan Peil na mBan ar bun idir nGall agus Gaillimh. Siad an chéadúir gon churann seo bheith chur ar tuspána agus be buiteoirí gon chéadúir an Cluiche seo nó an gorann seo an tróna seo. Seo na fórne mar ó siad chun Páirc ba athú ar chéanairean ach tuair mai ibe sin go dtí mar a bheits mu go leibh. nGall dús Gúil op siúd tá Gaillimh Garvey an líananas a glochália an líana lán chúil ban bún crantha Nicola Delvin a rianach dartaí as ardrathe gihid trí agus sin Ryan as ní bhán na cai gan síomh a gcéad. Na le cholathe Marie Driver as Cilchara cúig Captain na fórne a lá builis ní Tara Rose Mahan as bun cranacham agus Rebecca McLaughlin as bundóra na chas gansaí i bhid a seacht. Lár na Páirce tá ban níomh náilis ní Lucy Ward agus a déanach le cha gansaíomh a níos na ceir máisteí tá Kate McMullen. Ní le bhid de Chloe Costello an animmert agus tá háit siú tóí a gihid ní déag bandí dóid Maria ní galachóid. I méomh Brady san tearmantáid an dá slát a lena Peil as níomh Colombo tá cha gansaíomh a dóéag. Kathleen Fletcher as ní bhánán cha trídéag sí Ashley O'Neill an lán tosach a bhid ceart agus máling agus Sarah Thomas as na ceir máisteí I chríocht níos an líine sin agus fud an nGall. Fud in na Gaillimh tá arúr op siúd chomá. Tá gúlób tá banchiil chonna sinna dí Ryan. Ní na lán chúil Neil Ellen Jordan as Contra na Gimmert agus na háit siúd tá Cuiva Reynolds as dúnmhór Vicéid. Níthe a chas ní forsa. An líana lán thosach mar sin sí Cuiva Reynolds a chail gansaíomh a dóib, Leanne Seogas ní bhana dit mód an lán cholainn agus Saoirse Coleman as ní muide cha gansaíomh a gcéil. Ruby Quinn as bailach lár na Gaillimh cha cúig, Cuiva McCabe as Contra na cha gansaíomh a sé agus Evie Madden as Cilchóidín Cluiche na cha gansaíomh a seacht. Lár na Páirce tá ban dúnmhór Vicéil, Kate Slattery agus níanach le siúd tá a ban Contra sinní Saoirse Murray. Na le hosaí in sinna Gaillimh trúna seo, Aisling Murray as Contra na cha gansaíomh a dé, Sarah Banks as cartún tuaim a cha gansaíomh a híineag agus Captain na fórne as uachtarrád Clara Bannock a cha gansaíomh a dóéag. Agus in líana lán thosach Isabel Murray cha trídéag, Alicia O'Malley as ní forsa cha gansaíomh a gardéag agus Eva Hennigan as ní forsa cha gansaíomh a cúdéag agus Isabel Murray as dúnmhór Vicéil i siúd. Ó an a bhíon. Siúnagaí ó an a bhíon an sin agus muint réití le túsa chuil leis an Cluiche seo siad ócáid stairiúil don léon nimhharnú mar go bed an chéadúir mai mar rá Cluiche Ceannais go chuid an chomórta seo críomh fiche Peil na mBan go chéadúir I díomh agus réiteúir is chun na hirirhí an réiteúir Paul McCauley agus sin a bheith bhil na fadaige gan Cluiche áirí seo. Nis tá bhfuil cín dínta an dáireann agus tá an lá go hálainn ar fad leis an midibh go má nó ríd agus head bheith midibh na tuaithe de Páirc in sin tá an fáilcinn seo mar sundúil I breanthart cían ar fad. Siúil ben sinna agus sí beganín crua cear go leorach mar sinnéon tá an drumpla head bheith go deas agus head bheith go má in nó ríide. Maidir sin lí bhfuil ní le íán go fiú Tráchtaire tá an lí séidir steach dro bhile na chuir héanú Tobair chuir héin an bailile ach ní bhéh mór tuchar ag an lísin ar an Cluiche seo stóidm. Tá Connolly nGall I gimmert leis an lísin sa géad le go léamar ecim na tosaí bhil suas atógeal go go dáteachim ach mar de me ní mór an tuchar cheapúin I bheith ag an lísin
an Cluiche seo. Ní Gaillimh réití fós tá siad níos na mulcíach tá sé biste suas agus is Chaoin tús an Cluiche seo. A go bháinna chéan ar an nimir an íide go chéan ar an teiste go híad chunig tá ban rídóir mar í galda chuid an actividide ga idir an íide agus an ban chailtear cún na Gaillimh in Jordan tá idir in níide Cíomh Reynolds agus is as ní forsa ní siúd. Nis réití letú sa chuil leis an Cluiche agus an níróid caite isteach fós níl leis an réinis le í chaisteach an níróid caite isteach agus tús go leis an Cluiche seo agus an dóil an bhfuil an clogan seo a gobar chorbe nach cumir lí an thuradí má beidir nébrate báil í te gobar i réús fós sin do bháin so gamuid clocéine chud a chuir bon. An níor an seag dún an ngáil a gair an sí an bhean lá Páirc Lucy Ward isteach sa spás a chuirn si an ceann áirí sin go dtíon bhean a dá slá chancer scór bhfuil go háard agus in chéad cholín a Cluiche Ceannais faoi fiche an seo ag dún an ngáil agus fáite go glótin sin ag man sa gúine Sarah Thomas agus sin agus scoil siad san na cholín amháin chun éon scóir ag na Gaillimh fós. Lu go leor fós. Chéad ciic amach ag Éadí Ryan. Tá réitú ará leis na himdóí go gaith siad an módgard bheith isteach go. Fós fannach leis an gic amach. Bhfuil teachchan sin a gáil na tróg an na Gaillimh tá captaín na Fórdaí Clara Bannock is ucht ar That's the game machen sin ekim go seach gine da chan díhort pakí sos an sin even maden. Hallo in go dinne, slechts a spás oor de wonelle, hider hichtá chéle go glóte fad. Bulte slechts a spás an sin an faske jo, is slechts a spás chans beidir in seo ige Alicia O'Malley bulte go hard ige Alicia gas in kanchin. Ní cha slechts a goal. Goal imi á chlúba an chulbade Ellie McGarvey in welwacht. Annach nog halí agus a steachsa goal an kick war arch in the wall Alicia O'Malley agus an scór sin chláirithe gona Gaillimh cool a capsú agus puinte ag dún an gálacha well is dólan go méidir gur an hí an na súla an chulbáin ar a tháinig ní hóid archin isteach an na tro. Mohol an na Páirc tá sin an scileach molí ceartán a chaidir an réitear gúil kick séir an seo ag na Gaillimh agus an níorthid an sin ag Ruby Quinn. Builte trasna Ruby Quinn go dtí Aisling Murray. Aisling Murray in pasta go ag Aisling isteach go dtí meanna a hat slát Sarah Banks. Banks amachchanis go dtí Isabella Murray. Isabella Murray agus builte trasna sin go hálan fada nó sí machar a tíomhlíne a bhí sí beganín nimmercha agus a machar a tíomhlíne hálatí bhil go fáil tíomhlíne tá an go ún an gáil. Builte steach sa spásan sin, ceirt an preaban sin nach ingníim Cuimhneacháin Cuimhneacháin McCabe a machan seo go dtí Isabella Murray. Isabella Murray steach sa spás a bhfuil bháinile. Steach a rís go dtí Aisling Murray. Aisling Murray sáinní, builte macha go dtí Sarah Banks. Banks kickbug steach sa spás go dtí Alicia O'Malley fuid an cool, well OG bhí an áiríideach tá an díorchuid sin eice bhfuil fáildíntar, níl. Sí eice go fáil imnín sí amachaí. Gaidir in Jonsi go fóliach Sarah Banks in Peil machan is hain sin. Aisling Murray with the one elle, trasna go dtí Saoirse Murray. Tlofarché, sínis Katie Slattery. Katie Slattery galtí stiúil chance a score, builte go hard agus had it trasna Saoirse Murray. An cúlín sin ag na Gaillimh agus sé cool glán chun cíine is san Cluiche seo agus began le cos 3 méid caite sa géile. Ellie McGarvey leis sin gic amach, go hún an gáil. Seán amach a lár na Páirc. Preapan an líorthóidin sin, bristíl fáite go hálan ag ben hún an gáil, ben a lán tasach sin Aisling O'Neill, ben láidir, seach an dún an gáil ar in siad hain, Aisling O'Neill a galisteach, oir bháin eile, bhfuil seans beidir is tín seoice chól, bhfuilte go hard a bhfuil si had a drasnan, stoil an bhfuil Ciarán, tá Ciarán, had a drasnan, bhí seans beidir beg bíideach ar chúl ag og sí a puinteach hí anlós fú her fád agus well feicimiid mar os an Cluiche seo i daim. Hí ceamach builte í fáitin sin ag Bhín Madden trastan sin go líon seoige ben í bhana ben chu chailóig builteach ag líon an sin agus seocha gan inis gáile gailin an síoganna go duine bhuiir bháin eile mo lá na Páirc. Isabella Murray leis an díorthóid. Siar go dtí bheanna fuid a puinte Saoirse Murray.
Sé Murray Hall tí bhfuil an fáilcinnis agus éh híine Éh híine is ban na sála a céalaí cóir cin lí chuideiciid tuí machchan sin úl frití machchan sin is leilm go méidir go steach a sí gáil sí bhfuil an réiteúid chuideach chud láha. Bhíal na buntasteánach ní ra buntasteán so cic siartán ní he. Sgasúil an líorchuid gus amachcha tíomh na hála tíomh hála an fáilce agus lí seo mealaí leis an líorchuid go gáilenis. Tú duna cíine pass, tu gan sí an pass Ciarán sin agus Gaillimh McCabe. Gáile gaile an síú, ní chuid gotín sin bh agus seo gan amach le tí chonel agus bhfuil ban Ruby Quinn idir blodin seo. An réitú a chud tici ní a henim agus má hagann sí ríis beisi mála sé ríist beisi mus gan na baci. Cic siartán go gún an ngáil. Mú díire go lár na Páirc. Ciarán sin leis gáin sin. Well ána go duine na siad hain. Gydyn sin leis gáin seo, bwylta Tráchtaire Chacu, dí Rebecca McLaughlin. Dí bhean lá Páirc Katie McMullen, agus seo chugan leacholaí lár, Tobair Rose Man sin í captín na fórne, í sáine a cholíochar dici go fóin. Seo chugan iad. Ciarán siad a chusin de gaile go má chola gona tarní Ciarán go bhfuil méid is féidir le hub a hahann Ciar. Agus ní chuidir seo ag Katie Mullen, bwylta núna ag siúd. Dún an ngáil, céicisteach sa spásan seo, cé iafasí bistí nuas sin fáilte rásin seo, ag na Gaillimh an oberdínta sin ag na cúlaithe. Seo chugan amachad, chugan go duine, iad a bhíocht á chéile. Isabella Murray tá sí seo láid ar a bar cin ní chuid dicin pasta isteach sa spás in sinnéicin agus seo chugan inis sin leacholaí láid. Gaillimh McCabe bwylta isteach sa spásan seo go dtí lí seo mealaí, ben chuntarta chu lí seo mealaí leis an díchuid bwylta go líise tá an áardach níoní ceann is fearr bhfuil líise go dtí seo agus i ceann sin chuide mú agus fórín. So fan an scór, gaile cúil agus cúlín, dún an ngáil rá chúlín agus idir leannach linn. Sé nún bed caite sa cían agus seo chugan i mó lár na Páirc ní chuid ag dún an ngáil. Ciarán siad an sin go dtí Rebecca McLaughlin, nún hains Rebecca leis sin ní chuidinis agus tá sí Katie McMullen. Katie a taistil go dtí lína cearcha cúig, bhfuil isteach sa spásan sin aice. Seo chugan dún an ngáil seans beidir a scóir le ach an anna choisiid dínta sin ag na Gaillimh agus seo chugan amach láp an deir an réiteúil go bhfuil fáil dínta in sin. Na becha chuine sin dí chuid rádanú bhfuil duine cín gortaí is stoilm bhfuil duine go bhean muinte gún an ngáil gortaí. Tá go ddíireach agus cic siar tá an, well, tá nimmer stoppaí mai alp an gortú sin. Níle clog stoppaí mar níle club tasí le bheith stoppaí mar nína chlogán. Tá chlogán nach nín se gopuid. So, fe cemid mar sin, fe dí na sréiteúidín seo, tá líorchuid ag Gaillimh. Isci tastal óna himbriúí. Isci tastal an réiteúil chamá. Cic siar ag Gaillimh. Ní tá cic siar ar telin na ríad is cic bhí líorchuid Jacob agus mar sin mai alta bheith nimmer te stoppa is le hobbal líorchuid agus seo chugan iad a galógan go duine rís agus an líorchuid ag clara bannic sí captí na fórne. Bwylta suas an teice, táiste lethe go fóileach an líorchuid ag bullin sí isteach sa spásan sin ach sí léitigh go cúlaithe. Seo chugan amach le dún an ngáil, bhna go duine agus sí ag lena Peil sáinín sin ach tá líorchuid ag mar sin éin, pasta í siarice. Dún an ngáil a rinne go duine, pasta isteach sa spásan sin, anna fes go deoiste sa spásan sin agus i tíochtamach in seo lán cholí na Gaillimh, líán seoge, an líorchuid ag líán a táiste lethe amach, tugann sin pasan sin, Even Madden. Ciarán Even Madden a ríiste sin. Seo chugan amach le Gaillimh, bhna go duine, ar na le héin gan fáil. Bhfuil an pastaín sin níl, Isabella Murray, ní chuid leor bantas líorchuid dice, an pastaín nún sin aice, agus seo chugan i bhean lá Páirc Saoirse Murray. Saoirse Murray sásta leis Murray bháin go Murray eile, sin Isabella Murray. Bwylta stechannis go dtí Sarah Banks, isteach sa spásan sin ríiste hain sin go dtí an lán tasach.
Cluiche Ceannais bhfuilte Cluiche nach Choire Cluiche Ceannais mu bag an Glíán bhil níor sin mu díirecha Glíán nach nuair Glíán nach thug sí a cúlín go má. Cúl glána duna fórni, hína dó gáile náide dó atá ag dúna ngáil agus níú mé go le caite sa géile. Lá go háling, head bheith medibh. Ó, droch sí cymach bwylte go sio chugan Cluiche Ceannais rís de gael ysdech beindig gwyl chansel dar y cwl ac ymel o chwl. Go hi sio adach o. Togi ag Cluiche Ceannais. Droch sí cymach o yn cwl bade. Eli, na garfi, ysdech dyrach lava Cluiche Ceannais gys nid ffwyr ban ni first and chance. Wel, washi gawdion na hangi gys ynish ta ga chwlin glaned, ga chwl glaned yn y fforni. Do, yn ai yn oed do. Yn ni rhaid i'r asle ti choned. When buggersteach sa Spórt, Chaoin an bhean lántá Aisling O'Neill. Aisling O'Neill, banti a go glóti here an sin, ag na Gaillimh, Carab Bannick, gus fáildínta sin bhean na Gaillimh kick sír tóki go scioppi. Gaillimh tíocht a rís, the níor hodin seo, ag Isabella Murray. Murray isteach sa Spórt, ein sin a si gántsin, Chaoin a dóin a go dyn i rís. Wi Murray Iwan, i gydí Murray ele, a seo hi Eva Heenigin. Heenigin leis níor hodach fáildínta Eva Heenigin, kick sír tá gan na Gaillimh agus céthógus i cánseo, well, sé den chéad chic sír go bus na le go Páirc, bus i le hín chonel go Páirc nó hún ngáil, agus Cluiche Ceannais hógus in cánseo. Cluiche Ceannais, breanú Spórt, tá sí hartid Úslantas filmach bwylte go hárdaice, bhfuil gan sin hanid rastan, cúlín eile an sin agus sin gá chúl agus cúlín fáte ag dan ní forsa agus, well, chéad chúl beidir go seartach a síos go Eli me garfi, dimis Ion go lávach, dar cúl an chúl go dó. Chaoin tír chonne. Nún an gáil an níor Jacob an sin, steach sa Spórt a tíir sin gan sin, bheanad a hat slát, Maeve Brady, tras na Páircin sin, tí i leachúlaí láid, Tara Rose man sin í captain na fórne. Nálan seo go dtí bhealach Páirc Lucy Ward. Lucy Ward a taiste le hé chan opportunity hier in na Gaillimh seo bhfuil bháin eile agus hí puci suas go leachúlaí láid Cuimhneacháin McCabe. Seo chugan Gaillimh. Cuimhneacháin McCabe le sin bell, cé sin í chuid an sin, agus an í chuid tucaí an sin go dtí Aisling Murray. Aisling Murray a taiste le hé. Steach sa Spórt a chun sin ceann, steach á láb an blán tosach, Cluiche Ceannais. Ceannais agus an díor deice, bwylte núna go Tráchtaire beidin, néidir le tír chun Cluiche Ceannais, a sí Tobair Rose mahan captain na fórne. Bwylte Tobair Rose, suas an sin i dro Kathleen Fletcher. Fletcher isteach sa Spórt, cita hir an sin, trúr gan na Gaillimh an agus bhil siart an rása ceart, tá sin, tá an rása seo bwyte ag ben na Gaillimh an díor go teach edilín na cúl, agus is ciciar a cúgatán go híd chonel na go hún an gáil, agus céthógus i seo, ní léine. Ní léine rih suas go dtí agus ní milliún ar bé, mar tá sé medibh agus te agus chola hortelinn seo. Agus is dóigh go bíon bheanna bhid a hocht lá na Páirc, Lucy Ward a hógus in cánseo. Lucy Ward, réitúir a ráilethe, ceann nó an fearrtaí líon a ráilethe, ceann áte sa dócha sí. Chaoin ní fiic seo. Ní siúil isteach sa Spórt agus pas beidir isteach anal bud fádíonnta na Gaillimh i rís duine chuid sin go tíir eiste go leachúlaí láid Cuimhneacháin McCabe agus Chaoin amach leis na Gaillimh óganna go duine ríist agus an níor hir an sin ag meanna le haslát Sarah Banks isteach sa Spórt tá burta i meanna tí sin i Cluiche Ceannais a níor ag Cluiche go dtíon siad le head an sin pas isteach an sin go dtí Aisling Murray macha rís go dtí Cluiche bhfuilte go Cluiche ce chola gan sin fan cúlbádaí seo beidir le Gaillimh chuine tíir gan sin. Eli me garfi dínta go maithce an báta sin. Hálar tí bhfuil an Páircinis, seo chugan dúna ngála ríiste taistil. Tícisteach sa Spórt, na fas go deoisteach go dtí Aisling O'Neill. Aisling O'Neill a taiste lethe. Ní chuid ag go tuiste go na cúlaíthe fad beagúil seansa go an fáildínta sin ar dead an réitúir cic síiristeach atá agus fáildínta Cuimhneacháin McCabe agus tá sí sínte cóiléis se tastar butha. Tá scór a tastar ó intírí chonel. Seansa go bar scóthúr an seo, báta seo. Sló deasiste breanú an glufa seo inis, ní mór a dhéann ar dús ach baid tá sé lán go má inis nó.
Beann sé lán ar éanú scúil daoine antá an carchlós lán agus tá an bhfuil ní léanaiste sa seaastal, ní mór aniste seaastal má altar lá a bheitcha brá agus atá. Dó trí a Gaillimh, náide dó ag dún an ngáil. Is cóiléise go le bheanún an ngáil ach tá cic Ciarán Jacob sean sa scór. Síntaach nach bhfuil go gobar mar tá. Dí brisú sé ceann na méid go le. Alta na stoppacha i bed, dónú trí go nú méadach i breise leis. Leis as dói. Cic Ciarán tán go hí chonar an gún an ngáil. Agus lán tasach sé gortaí an cóiléise testar an lán tasach sní eistí nó níl. Den dá bhuiir gortaí dearan. Agus inis tar seansa go bhhanar a dahatslaat Maeve Brady. Cúlí na áilinn seo, agus an bhar na leidú go dtí rá chúla ríist. Ó tá áí i cealaí sin bhean le Páirc. Lucy Ward a thuglas í seanis. Bhfuilte Lucy Ward, bhfuilte go hádacha agus reward ag Lucy Ward mar táimtáin sin had is astan. So, trí chúlínis an ag dó trí. Cymach, bhean na Gaillimh. Cínte réon áileach tá an passfáte na seice go dtí i bhín mBan. mBan a bula. Tá ceantar go tí leamú níl sí fáte leis de Cliver Reynolds. Cliver Reynolds a bula amachchan sin go dtí Sarah Banks. Seocha an Gaillimh ríiste chuine go duine. Bhean lá Páirc Katie Slattery. Dún bór Peil, Katie Slattery taistil. Tá fáil dínta Katie, Cic Ciarán go Gaillimh má hallam tí bhile go fácinis. Lála hab scóra le ála stoilm, cá sé dral siar leis gáinsin agus tugann siad siar an pass go dtí Katie Slattery. I bhí mBan na ggéireann na Peile, Peil fáitice agus í na taistilnis goit go dtí lína cearr cúg, pass tuí steach an sinnice go dtí Isabella Murray go bula go hád cas an ceantin sí gníimiigh gúlbáire agus tuachach ag Gaillimh na Garvey seo chugann tíad chonailis. Lucy Ward, bhean fuair a puinte dearna chun bhfuil Ciarán nó an Cic Ciarán. Lucy Ward a taistil bhfuil fáil dintar, tá den an réitúir Cic Ciarán tóí go scipaí. Siar haintse leis a gáinsin. Trastan seo go dtí Lucy Ward a ríist. Go dtí lechola láin captaí na fórne. Tábhar Rose Mahan. Tábhar Rose ar steachtain sa spás go dtí Kathleen Fletcher seansa scóra ceirte sa béla chóil. Seansa chóil dínta go maith gúlbáire na Gaillimh i dtí Ryan takeí amach sin is cíal chunla agus dínta th bára go léisí go hálainne. Se dí ansógaí teocht amach, buinte amach an sin acu go dtí bhean lá Páirc. Katie Slattery, hóganna go duineach beidir go gáile siad an cáinse. Go tíreis an seo ag tí chunna, go tíreis go maith Páirc na Gaillimh iad a tála. Tí chunna le ríist nó dún an ngáil agus in níorthóid Jacob. Hálar a tíhile go fácinis. Captain na fórne, Tábhar Rose Mahan, Gearach an cín, fáil díntar den an réitúir, Cic Ciarán. Bhfuilte trasnaigh go dtí Rebecca McLaughlin. Rebecca McLaughlin a taistil, pass a steach sa spás le na láimhin sin. Agus seo chugann iad bhuiir amháin eile. Lena Boyle, bula siar go dtí a captain Tábhar Rose Mahan. Tábhar Rose a bula nóna sin go dtí an lán tasach sin Ashley O'Neill, ban anna chuntorteach, Ashley na gar steach trúr in na díach, tá níorthúid sin builte go donna agus i gníimiigh gúlbáire go seocha go amach leis na Gaillimh, san níorthúid sin ag i bhín mBan. I bhín mBan na tíocht amach, níorthúid aici Burtas Gaillimh duine ansaí agus an bhanar a slát ansaí sní Sarah Banks. Sarah Banks amach go dtí Katie Slattery, Katie Ceannais, nún go dtí Isabella Murray. Isabella Murray chun sin fel bhí peanna a tí bhile a bheice tí nach níacha. A níorthúid fósaigh Isabella builte steach an sinna céanais go dtí Eva Hínahan, mácha haintse go dtí Ashley go dtí Isabella. Smach bí Isabella Gaillimh go dtí Katie Slattery. A chugann le Gaillimh. Siar haintse leis i gáin áirí sinis go dtí Clara Bannock a taistil, Bannocht a rád. Díal dumí sa chéile seans beidir a scóra go dínta go maith mé le chóir. Bhfuilte go háda go head draslan annach cholína sin ag Clara Bannock bhfuil chu sí chrí go leora go agus sí díal sin head chéile scóra sin.
Seach gan amach dún á. Dó ceir na náide trí. Gailach an cín. Ní chuid tíar an sin acu, ní nó méid dé caite. Tí chunna le gonna go duine. Ní chu cáilteach dún an gáil a ríist, pecí sos mar sin héin, tá sí pecí leis ríisteach agus seach gan iad áganna go duine chuin ní chuid goit ar rád a burtas Gaillimh. Dyna cop sin bhfuil ní chuid fáteach I bhín mBan. mBan á bólisteach an sin, an spás. Seach gan iad, nes builte nún an seo go dtí Aislín Murray. Tar lína ceafar 2 méadar, burtiste hinna sin marcáil. Lí seo mealaí mar sin í bhean chuntarteach, a seach gan amach le tí chun díntar cían ar fád ag Aislín O'Neill. Tí chun le gail leonsaí, cícisteach sa spásin sin, anna fesca dós, dis sa spás, beidir gúil chances de mé le chúil, an seo díntar cían ag líon seoge, beidir go héar an sin agus anna bud díntar ag líon seoge an chuntartain se bailí go fós tánis, mar tá ceann sin chuir mú agus fóríl. Weil bhí duine runnach, bhí líon seoge mar a maithas an báta sin agus an sí anna bud ar fád a sáhfuil cín sin agus. Bhfuil sin lá, seach gan hí ceamach, builte go sciúpaí, gáile tíocht a ríis, líon seoge ní roideige, hí tuí cin sin go dtí Sarah Banks. Sarah Banks anna fesanúnach tá sí imi amach pleapaí amach an sin as a lábh ben na Gaillimh agus hí fáilte leis sin seo ag Tara Rose mehan. Tara Rose a taistil. Cícisteach sa spásin sin anna sí anna fesa agus seach gan iad áganna go duine is seans beidir is de mé le chóil, dí me anrála cedáin, beidir go chance scóirta sé blocáilte anna thosin de rééis. Ag na Gaillimh bhí líon seoge ríist agus seach gan amach leis na Gaillimh áganna go duine inis agus an éidir le hobí seo lána, tá sí builte amach an seo chuig bhín mBan, isteach sa spás go dtí Isabella Murray a taistil, bhfuil léana ce léon pas a thuairt, ní thugann sin pas gaanana, tá ní chuid fósacha, I taistil lethe an pasan is tuí, bhfuil ní pas a bhíánach I seannis ach beidir nach néidir lobí ficusúas, bhín mBan leis an níorthid, bhín mBan isteach sa spásin sin ce tá seansa bella chóil, seansa chóil le istéan seo go hí se lá cóil, an trío cóil agus í fáilte ag éha hínahan, Éha hínahan na fuir an cúilsin an tríú cúil ag na Gaillimh agus trí chúil agus chéad chúilín, bhfuil ní te marcáilte go fóileach, bhfuil an réitúd rá rudaigin an sin, ba cheacha me te marcáilte ní tharla taide na riide, agus sin an tríú cúil ag na Gaillimh agus tá siad de gúlín gláán chun cín inis. De gúlín chun cín, tá gurtúile ein seo. Tá mu de bresús a gánú méid agus fé. Sa géad le, trí chúil agus chéad chúlín na Gaillimh, trí chúlín ag dún an gáil. Dyna cinnte ar an clog a chuir a gobaid, tá sé bag an mála inis, ach bhí sé tasí ag tá sé stopí ríist ag gin wici. Réanús tá cúlbáire ún an gáil gortaí, agus Elí me Garvey tá chóil éis sé tastal watha. Trí huirici pe chun líorhuiid amach. As a gúil, trí chúlín na Gaillimh, chéad a chúlín leis agus trí chúlín tá ag dún an gáil. Chéadú de bhreanna minúil ar a slú a feicr am gúil sé méadú go dhear me tá an lácha le raibh. Agus tá. Nis, ag mé, tín ce go núméad a chéad beidir tíre a chuil le seo ag déir na leis seo mar go leor gortach ag go stoppach í agan na sin mar a hálins. Tí ceamach le bol ag Elí, chuint ag Elí amach lá na Páircin sin, beart trúil na tró, beartinis duines na Gaillimh agus duines tíochanna le pe cií sin ag ban na Gaillimh, mar tá fáil dínta Ruby Quinn, agus tá Ruby Quinn gortaí. Agus cóiléis tastal ó Ruby Quinn. Bhí bearteáil I drón na Peilin ar cos a wasta bhfuir I chéad stóilm, agus sin díirecha tá tharlaí. Tí siart an go na Gaillimh, híar na le héin go fáil. Bhín sé sé gáinte builte tras na Páircin seo, ben le héin ní bhín mBan I léana á marcáil fi lá na bhuiir in díorhuiid ag siúil. I taistil le pasta cíisteach an sin aice, agus sí grúte leis an seo ag na Connolly, ní burtas Gaillimh sin, pucí sós go glótain sin ag bhean lá Páirc Kate Slattery. Kate Slattery rá na neanna sí héin táideach, tá an réitear a rá go gaithe sin na líorhuiid isteach hatrub. Sin íonna sé, stoilm. Agus tá sé scríomh ar a stáir a ríist, stoilm gúil
Tikelle took you go van the Gaillimh. Such a thought. Licht bug. Had of a bug of yon. I just dacht hier met zo. Hier zie ben hier van de lava. Katie McMullen. Katie McMullen Sheargady Tobair Rose man. Past the Greek Tobair Rose Straston Shunish on Katie McMullen in Rishti. McMullen is slechts een goeie is gedaan waren dat ik maar zeer Thomas. Thomas voor de keer vindt zich dat is een blokkeltje. En je hoort de rest daar. Dus ik ga 10 is hier van het. Het zou niet wil je doen dat je die land tas toch als die nou niet dat je shot hast het hè. Dan je passen tegen chin wil chance score. Die werk colleg de Gaillimh. En je hoort de rest show die is is. Ze man la pocket trail she score. Wil je hard de tegen middel goed gaan nog een tot bestaan was in chin burst Gaillimh in het oké of ja Lian Giolla in de down. Maar mag chin een schaf gaan in is Gaillimh mag er is toch een goed dan. Tá fáil dintan sin agus fáil rán agus Isabella Murray ar a tála agus bhfuil ban hir chunil bhfuil bhfuil si le carta go cinál cínte álinn seo agus an bhean bhfuil hividir dóí a gurtha tá an nimmert stoppi agus ben nimmert stoppi a fe písa a lena Páil tan tá i lena Páil nó be carta go cinál cínte tá nimmert stoppi ríist chódú méid agus fi Páilí Sin go heffigiú lech bei couple no me brische couple no me ma brische na Cluiche Ceannais Fé. Ben na Gaillimh in na sea ríist ceart horti. Agus tá sí gar go leor bhfuil an réiteú le hí tad íon an seo. Tá sé scríomh agus tá sé go lá a carta. An rolla cin dat a garta dat carta buí. Sin agus go bhfuil tíl chunil nó dún an ngáil nach bhfuil acapach lágan í dhéag bhfuil ceargan í dhéaganis agus a lena Páil umas go na bacaí. Lena Páil umas go na bacaí. Tic siar atá i Gaillimh. Hir an na léthaí go fád. Tú duna cín le pása thuairt. Clara Bannock. Clara Bannock is steeds spassen sin die Sarah Banks on hier tegen die garage je kun je raden Sarah Banks kijk zeer hier gaan steeds spassen zo die Ashley O'Neill komt wordt naar aan Shishi Ashley O'Neill die hoort ik het ook ja na dat ik doe ik heb al die dat er een rate dat daar real bonte stikken zo alle she score wil te hard dat je she could move ik tik ze de rash nee ik zeer agus kick sér go hí chun scór í tastal ó hab na réide tá sé de gúlí chun deire trí cehead in an náide trí agus Ashley O'Neill le hogus an cean seo Dan Walden sí hartar ceach 2 méadar amach bhfuil tá an orda cecht ní sí crain go nneor furistí hí tá sí an agan nína cúil goite amach a lína cúil go berchaí mune go imidirí ún an ngáil agus cí amach a bheits an bhuiid bháine le go bhean na Gaillimh tí Ryan. Nína cilín pas a thuairt inis. Cí cuirtú duna cí le pas a thuairt ní léna cí go fóil. Bwyn si mach ar y tiwi, tan an wa, pas an wa, fresh yn bwylti gyda Ashley Murray. Ashley na tas dy lehe, pas dy gys dach sy'n sbos yn sio. Sio chog yn Saoirse Murray. Agus yn Saoirse Murray leis yn ihod. Dach sy'n sbos yn eich gyda Cyn fan ffwyd y cwl der noch. Ewa hyn hyn. Agus lechol ni lor, capti hwn yn ôl na dia. Hyn hyn ag olis dach. Ihod gyffol lecyn. Ihod sy'n nabod ward yn siag na cwl i hyn. Agus an nabod yr ffad yn hir yn cwl Devlin. Belmont Cranham, sio chog yn ymach le. Fall di'n tyrd er yn Rachel, cic sy'r ymach o tong hyd chonyn. Wyl ti'n gysgypu gyda capti yn y ffôn. Sio chog yn ynys. Tara Rose Mahan. Ni hi fi on ach Maria Diver. Diver wy'n si li hwyd i'r as ni on. Ta si Lucy Ward y gwni. Ta ni byg byd ych ystach sbos hains Lucy Ward yn chyn. O, den yn Rachel gwyd fall di'n chyn er fan hyd chonyn. Fan ni hwyd i'r as yn sio leis na Connolly. Dyn sy'n eisiau gael sio. Castle Tishdyn sy'n Castle Gloti. Ashley nhw Maeve Brady son iris cyn teg at ad i'n y generator gwyd ffald ar ysyn ti cyn yn eich eile. Dwi'n generator yn sy'n agos cig sir da hon.
Go. nGall agus seansa go in bharna leidú go dtíana í gúlaí. Lá head bheith midh agus an deacair in na cailíní na réide mar dhé mar tá láil i réid a se fáil níos teocha. Ach seansan is ag nGall an bharna leidú go dtíana í gúlaí. Builte go háard agus útí builte go crín ag bhean lá Páirc tá go ddíireach agus sí Lucy Ward a fuid an 20 sin. Mar sin, trí chúl glána de na fórne, trí cehead a na náide cehead. Is go ceach tócaí, ben na Gaillimh, ach go lár na Páirc burtúil na tro í fátin sin ben lár Páirc sin í Katie Slattery, isteach sa spásach an is Katie Slattery ní chuidiriste sa gúine í Éve hín fáildín tugan, hín hennin se le múinte bhúna nGall ach tá Ciarán seo ag Gaillimh. Nín se cén tá an brise tá chu leis tá lechuid a chluig caite. Isteach sa spásan sin tá Cluiche Ceannais Fé na tro tá ní chuid ag chuine ciún mar tá burta marcha le tamil nus. Sí táirní siarach ar an réiteil go rion na buntáisteige tá ní chuid leis le Gaillimh seo. Bháin eile. Réiteir a bhfuil fáildín tanis agus Ciarán tócaí go scipaí ní tá na sása dánaí ach ebre sí marach ceach go leoga i bhí madan. I bhí madan na taisteí dúirí hímpelach tá sí lína ceach a 2 méadar chuirtú na cín na pasa thuairs pasta Chuimhneacháin. Aisling Marie an go dtí Marie eile sin í Saoirse Marie drafrachaí. Isteach sa spásan sin seo chugan iste méile hóid sean a chóla le an sí tarní nós a bet cicéadce. Is tóilm go bet an réiteúireach a leisteach as cicéadce tá an seo gun na Gaillimh. Cicéadce agus ben na Gaillimh ar a tála an sin. Tá cóiléis a tastal bhab cicéadce. Agus máin siad a seo be siad gá chúlín déag chun cín. Tá muid fánach go bheith muid cead a hárlust go dóci siad an cicéadce seo. Cé thóci sí? Sin scéal eile. So go bhí clear bannic captín na fórne thóci sí. Bhí clear ar a tála. Ní léana éimna hí fósa go bléí thógeal. Aistín O'Malley beidir. Sí éve hínachan bhean na gortaí go an talúna le hiic éirce agus seo chugain Cluiche O'Malley. Cluiche O'Malley an Ellie McGarvey. Seo chugain Cluiche, deach le an se bhla go híisiil an hábháil ag ggóilbáile ach ní si glánta go fáil. An hábháil ag ggóilbáil an dáta be an ab dínta bhil mas gil sí cánisteach sa géad leach tá dínta sosa go hóinis agus seo chugain amach le muinte é chuna le dúir se sin spre go hób. Agus Ellie McGarvey hána hábháil dínta ag Gaillimh sin don éon dat agus tíonn sin suas go botúna rinne siad asach anna me go le imi go ná an brise agus an díhuiidir eis le Gaillimh ríist agus clear bannic le hir am go chuid cúlathe. Díhuiid go dtí Saoirse Marie seo chugan Gaillimh ríisteine sin bheanna de hatslaat Sarah Banks tuí go dtí Isabella Marie stechan seánis go dtí Saoirse Marie nó na hain síle sé gáin go dtí Katie Slattery. Ciarán's Katie Slattery leis an líorthúid go dtí Chuimhneacháin McCabe. Ní léon de feidir chríomha, ní léana hímpelacha go fóileach a réanas go tín líorthúid a núna sin. Agus siarad an na Gaillimh agus clear bannicine an nún ar a tíhile go fád hain siad leis gán áí sin agus Ruby Quinn leis an bed. Ruby Quinn a gáilisteach, Tás an líorthúid cuine ar hada Ruby Quinn ní hí Ruby Quinn bhí Katie Slattery agus Ciarán go hí chonel. Ciarán go nGall, ar na le héad go fád. Sinú me go le bre sim ag an réiteúid, líorthúid builte tras na Páircin seo agus híanais ag Rebecca McLaughlin. Rebecca tuairt fell núna sin go dtí an lántasach. Aisling O'Neill, Aisling a gáilisteach, tá líorthúid go fáil tá fáil eile dínta ácha de an réiteúid agus Ciarán tá go Aisling O'Neill. Isabella Marie rinne fáil. Réiteúid a ráile he bhfuil tu ceir tainim agus seo chugan í sic. Díreach a lína ceach 2 méadar. Aisling
O'Neill trust na Páirc hain sin gáin gotí Tarrós mehan. Ní bhfuil Tarrós tá fála le dínta Tarrós agus kicksíra le tá a go na Connolly. Cí chéanú méid im ní an réiteir. Tarrós mehan. A glúne tá sí gar go leor. Go leor budéilisci agus dechan eile a steach na himraí. A níd sa bheit mar tá sé head bheith méidir bheit fád agus a fáil níos measa. Rinús leanna muid nimmert agus kicksíar atá go nGall. Ashley O'Neill, ní cheachtamach mór an ámhail le an sa géad danseo. Tá muid teannas fós a chugnú mé breise bheith imrí ag an réiteúir. Chugnú mé breise imrí ag díra chunis agus seach go Ashley. Bedín chic dearag an leisio, fe mar linn. Ashley O'Neill. Nis, an réiteúir aráile féitiú hóga. Bhfuil te an áda ci breanaíonn si bhfuil si casta bhfuil ar a tíimí ceach an na chuilí agus fóraí le tá si go te agus fanna an scór mar na bhí. Tí amach builte agus seocha go níos gaiile ríist agus an díhuiidir sin le Clive Reynolds. Builte Clive Reynolds is teach sa Spás, burtas gaiile géar an na Peil duna cop is sin is bhena da slát Sarah Banks. Sarah Banks a teistil ceán fada teach sa Spás ceán an chuntachta go deo istí tá Líise O'Malley ríist an díhuiidir Líise. Bhfuil sí tras na cholaí ní bhac sí le brethra ach tá an ceán sin go timú bhí an tá leis na Connolly sin an air sí sin báte a gúil chamá céanna ach sin mar atá. Chic amach ag gin bhena nearna rinne sábhail díntaach an chic a thóg Líise O'Malley. She took you go mark, being saw come on, but to let me. Shahoginish. Tara Rose, man, fell into Tara Rose. On the rated, you know. You just asked the told you, Carty. Oh. The band the Gaillimh his cast of all initially Clara Bannock, captain the forward, you was Shisha, on Fátharta Ogle, that's fair. The beat on, the study the beat on. He Isabella Murray, Gaillimh is walking the Gaillimh, Shisha good to almost going back, he was Shohoganish. Lehalma, Fogrig and Rachel VT, Condolary, Nancy, agus bhil ní bhuaón chicsí a hógeal mas mar sinna bhí sin galíonna sin mar rinne sé. Sin mar atá le áma aine seo a dobar a chuire agus gaiile chun cín trí chúl agus cheir a chúlín nach go siúd agus cheir a chúlín ag dún nGall. Sin mar atá le bhí head a bheith taine bheith fad i de súl go mór leis a dáir le. Be mu de reis. Steach sa Spás a chuirinntí an ceán áirí sin go dtíon banna da slát chancer scór bhfuil go hard agus in chéad cholín a Cluiche Ceannais faoi fiche na fesca deo Steach sa Spás chance beidir an seo ag Líise O'Malley bhfuil go hard ag Líise gas an cáin ní cha steach a gól cól imi á chlúba an rí sínis ag Katie Slattery galtí stiúil chance scór bhfuil go hard agus head drastan Saoirse Murray. Where the one will chance better the stin chike a hole will take a hard the kill she had a dress on the story and will she on had a dress on the chance better that's a sponsor in the time she could in lawn to suck Líise O'Malley will take a Líise na chorin ag Líise O'Malley and what bag on it had a mediv oh Josh Kamach will take a shot in the Líise O'Malley Líise the Gaillimh ben will chance of the cool like a male hole but he shot na hole talking ag Líise O'Malley Sin is gán áí sinnis go dtí Clara Bannock a taistil, ban off the rod. Díal dumí sa chéad chance beidir a scóra go dínta go maici mé chóir. Búilte go hard ag a head láslan annach cholín sin. Hoid I bhí mead na steach sa Spás sin cé chance bé chóil, chance a chóil leis tin teach go hí se lá cól. An trío cól agus í fáte ag éha híinehan in sti mé chóil, chance a chóil le leann si taine nó a bet céad cip. Stoilm go bet an réiteúir a leisteach as cicéad tá an seo gun a gáil. Seo go gunne Líise, teach le an se bhla go híisiil an hábháil ag ggóilháile ach ní si glánta go fáil. An hábháil ag ggóilbá.
So, Fátharta agus réitil le túsach le dáir lean seo. Á charta buí an. In ceann deidir sin foiid is a bile muí ceann buí a gáte. Tús go leis dáir le. Tí chunar a leon sí. Beidir go seansa go bstíim seanis. A scóir. Bstí mé chúil. Hanna bhlaáil Johnny ag na Gaillimh ríist agus sin bhlaáil le dínta acha. Tí chumacha gona go duine. Sarah Banks, nún trasna go dtí. Clara Bannick. Clara Bannick pasta go dhéic an sin go dtí Katie Slattery. Katie Slattery a talla agus kick séir. Gona Gaillimh. Chaoin ar an nimreoir gáin mar carta buí fáilte ag ben na Gaillimh agus carta buí níos túiscí fáilte ag ben na ngáil. Kick séir atá an gona Gaillimh mo lár na Páircinis. Bwyltir steach sa spás, plán pasach. Lísio Mali ger Iorú trí ar a talach an íor grútir eis an seacup. Hedyn sy'n gan sio. Ashley Murray. Steach sa spás a dís go dí Lísio Mali. Lísio cwni an adag i Lísio yn íor wedi go fóldo. Kick sy'r ala. Kick sy'r ala tán. Gwyd na Gaillimh ni hacyn ma strwber a bacántiach yn ali drasna. She Lísio hén a hóg sí. Na nu yn sblwg. An lá fáilte head of a mid of it fad. Lísio Murray. A ryd ni heach Lísio Mali. Bwyta an orda ki ceir bhfuil conscient a si had a drasna. Gwylín eilish yn tí cúginis. Diag gwylín glanad yn y fórne ríist. Cymach tóki go seach agint. Dún an ádrailin an sí fáil dínta hir an sin. Agus an íhúil bwlta tras an sin ag Lucy Ward. An siad eisi a ddíir gael an íhúil deibidú machanis. Captain na fórne Tara Rose mahan. Bwlta ag siúd cwni an adam mar sin hyn ag ban hyn chonnach i tastil go fórdiach an sin agus sinni Chloe Costlow tad ag isteach ag sa dárile. Intas na hosisi after she shot she deal do me sari ke let on yero deki shant khoshin ni skade go well ni skade go all no gun fast is doilum von kan ari shin het je mag a cool ball in the Gaillimh machine nobody remembers everything Ryan when she can more father max a spás in chinny because was good dasik Sarah Banks. Steach sa spás chun Sarah Banks an a fast go deog go dtí Katie Slattery tastal nún hí bhfuil go fáil tá sí rud agus tín passan sé deis go dtí Sarah Banks a ríist. Sarah Banks a deis an seo go dtí Ashley Murray. Dí chuirtí tíomhacht a sí go fóil Ashley steach sa spás inis bhfuil seans a scór an seo seach an gáile go leganna go duine na sé ríist. Ní chuirt an cáilte go an sin héin agus tínta go maith na cúlaithe. Cúlaithe chonil amach óganna go duine is agus seach agin Maria Diver Marie Diver a tastal. Passbog agus steach sa spás an sin. Marie Diver pucís bhfuil go deasiste sin ag Sarah Thomas. Leanna fuid a chéad faointes a glufa. Sarah Thomas a tastal le bhí chuil cáilte sin iciach a sí fáilte leis mar sin héin ag an mantí bhfuil Kathleen Fletcher. Kick more into hard, the Stefan Mail hole, key of us in Concha, Bertur and the Jodo, chance by the Mail hole in shot, but he shall trust no hole of Hoshin, you got to my force, Balloon, the Gary All, and Chin. Eva Heenhan, here a mask with Cooley, and you heard the good ash and Chuggedy, Clara Bannick, Ban off the rod, Bannick attached to the head, you heard you can go forward. Stopping, which is stopping in the half, the time you can you add the pit anyway to Ciarán go hí chonel.
Already well go far finish. Built a trust and shot with the Lucy Ward. Edelini Caracouig, Lucy Ward, Tashtil Gafoil, got to teach the Gunini Caracouig. They will chance to score, and you heard Foslet to the Connell, will fall the intention. Nearly generator Tarnish, kicks here, Stefan, Gunnar Connolly. So kick a skippy, Shahogan Yet. And then Law Páirc Ceannais, Katie McMullen. Katie McMullen, you heard the trust and show you from cool body, Shin, Perhaps on the year you found a cool body. When you heard you stuck a chin pass a marker, Anna Fasca Joe, Machin. Ciarán, you must stop her, Martha Ban the Gaillimh, Gorty. You heard the gas team, Marie, Captain the Gaillimh, Clara Bannock. Edit Tala, August kicks here, well, Puntash to the Gaillimh. She heard my socket on you heard. Clara Bannock, Van with the road. Cluiche has the Wagus Cluiche Choire. The Jessian Dish can him dirty, plug him school. No, plug him go to the Quintella. Mar Ton Law had a bit. Clara Panic, Force and Chin. Well, the hint, Slinger go walk the road, I know. So he'll go. You make insecure as bullying or Bochus Muintirach. Anna fell it. She calculate, look on Mosquitoes by she calculate. My Maragi host on Reaching on, not Nichi Lodge, it was the ancient hurricane, Erical for her. But anyways, kicks here, Gaillimh. Kick real buntash this though, my Sakabini heard the negative panic. So how can you the control the east Gaillimh because we kicks here and Chinaka Holland he wall going far finish thought. August getting Sergi gone shot. And you heard Chinlevin Madden. So you Coleman gear on the pellet and you heard built it trust and you know you can sorry begging able to Chuimhneacháin calculate. So she shears Session Murray. Session Murray or Bullon the table go far finish. Yeah, holy Lord, a bullet trust and you see Shelley, Session Coleman. Session Coleman, a bull sugar de Clara Bannock. Bannock, a bull sauce and sugar de Canada has lots, Sarah Banks. Past the cake, Sarah Banks of Doon and Chin, good ye. Ashley Murray, Stax's boss, good ye, Fátharta, Alicia O'Malley. Burst to go near a Markle, you heard called Ticket, he fought it Ashake, he's machine, Stura Markle, and I thought you heard Chin took your Kelly Corey kick you. At a foul and Chin was kicks here, Stefan Paul. Boy, the one, you're going to value it. August. So he'll be Alicia O'Malley, hook you see shot. For my additional cheese almost got Tráchtaire and Chin down, August. Well, my fear going Richard and the leader of Cartabine, January was going dead in Cartabine. After slow death, Stephen Brand Willing for shot. Jana with Nimmer to Alicia O'Malley, listen. Ik zie er, moet je zeggen, heel goed kan aan de Fátharta, delen in de koele hele hebben. Dus laat hem maken, Chin, ik wil nog 30. Ik zie het hem maken, go. nGall. So we gaan eerst nGall en pass, trust in de Páirc shop. Agus in die hoort in Chin, ja, na de machine, ik Chloe Costlow, en die hoort ik gevoel, die tast in de in, dus dan is je zo te zien. Agus zo gaan Chloe. En die ziet ik Chin passen tegen Chin. See, Stinchen, chance score, but it's like a male cool body, Shin and Dora can get to all of a whole body because I do let him catch in the Lana, August, Cleaver Reynolds, and Shimbel. Cleaver Reynolds, a bowler stasses, spots in the Shatanya, which you get your rider will kneel, as you get to Mach, Adeline, Holiday Hall, August, I mean, my king can the Gaillimh TV in the style, chat, as he put a sheer and shuffling, Gaillimh is to check the mark. Called into, kicks here, Toki. Well, just wasn't Chin, good day, Ashley Murray. I think Gaillimh is to go in and see, oh, kicks here and Chin going, oh, did a rich on our rough, or Shin, King Ashley Fátharta, Shin Martha, Shaka going to come in Sherry Yancy. Ja, have score on his chance. You could put your staff and Chin, burst in the D and long tussle, Ashley no need. Can you ride the Ashley, and just kick him off at all on the Gaillimh, with one element. Kicks here, Toki, the Shaka going to see Coleman.
Saoirse Coleman in Yehudice, Saoirse Coleman, Ciarán, Saoirse Coleman, leis an Peil. Agus sí builte an Chuimhneacháin go dtí Katie Slattery leis an Peil a gúnaí. Mín sí Ciarán sinní go dtí Sarah Banks strasan go dtí Ruby Quinn, ná Tráchtaire builte Ruby Quinn agus sí pucí suasan sin ag duine go na cúlaí agus seach Gaillimh ríist sin Nicola Delvin bhfuiln sa Mhic seo. Go thugann tí chunna de gaile in síne sem lá na Páirce. Ní chuid in sin ag rídiver. Cíntar rídiver an níhuiid go fóin pasta go siar an seach a cáilte go seach go Gaillimh le Gaillimh bhfuil bháinna an eile agus í fáitin sin ag Ruby Quinn. Ruby Quinn isteach sa spásan seo go dtí a híine. Híine in eis go dtí bhean lá Páirce Saoirse Murray. Saoirse Murray gáil tíiste, cedíon sí gáin seo Saoirse Murray machchan seo go dtí íomh híinechan a cáilte go fáitir eis an seo ag Sarah Banks a bula go háir a bula go donna fóraí le chun cánáí sin. Fan an scórt tí cúg go Gaillimh náide cead ag tír chonel agus denú méid go léir caite san dára lein seo. Ben na Gaillimh sínte a tála agus cóileise tastal bha siúd. Agus í nach chéine tá na himreirí a fád tógáil blog go muisce. Tastal go ggéirbh man se herbh téir fád am sin. Ben lá Páirc na Gaillimh Saoirse Murray tá cóileise tastal bha siúd. Gurtaíam. Nis cedíon siad leis an icamach, níidirí chonel, ní head nún. Se, cúlbáir hir chonel, ar nean táhaid sa géad leis ag éirce a thug Elise O'Malley, Emma Garvey, an seo bhfuil amach. An sin pant steach sa spás go deasan sinní, anna feas go deo go dtí Katie McMullen ar eis go dtí Chloe Costello lena láb. That's láb with tucí sosan sinnéice go dtí meán lá Páirc Lucy Ward, but in eis Costello. Steach sa spás, fan Costello ar eisi, ní stop sí riocht a háin síisteach, tá sí buite tíiste tá seansa scór, tá seans beidir mé le chóla ar chól, buinte go híisiil, háilteach tá sí go tead idir aslan. Agus well, friol siad a cúl, ach sáir lean am cúlín mar sin héin ar eisiin seo ag na conolí só tí chúla dina fóine, tí cúg yn náid a cúg, eistí nó níl, fuirin pwynti dearnach sin. Tí cymach yn y Gaillimh. Score substitution, number 20, Rebecca Noon, replaces number 15, Eva Hennigan. Eva Hennigan, hyn migan, ys Rebecca Noon, tak ystechan sio ag na Gaillimh. Tí cymach bwylte, halar y chi wel ag yn ffordd, Gaillimh gyr gael yr union sy'n sio, yn i'r wedi gifin Madden y tastal bertin y dia, wyl ffal di'n tara. Sfaid yn gwyl. Ddim yn sy'n chwn yn nach wyl, ach, ddim yn reitio'r gwyl. Stig sy'r tam. Gyr Gaillimh. Bwylte sechan sy'n acop, agos un ysig Ashley Murray. Gyda'n Ashley Murray, pasta ki siar yn siarcyn, siach o gynnynnys Cleaver McCabe y bi. Na'n lá Páirc yn siarc, Katie Slattery ar y tal, pig sy'r dan, go na Gaillimh halder y chiwel ag o ffordd. Agus tá Elise O'Malley gael yn nŵn. Elise O'Malley gael yn nŵn, le hyn cael sio hogiol. Tá, yfy nŵn rytia, ach, un felt o gi Rebecca nŵn. Agus sio chogyn ynys Elise, ta si hyn gael ys rili hyn sio. With an ard go dúirte, ní gan sá sa dánaí tá sí go timú hí an fadacha ach ní rá an cruinnesacha má go dú le. So mar sin, pan an scór Gaillimh 3-2, dún an ngáil an 9-2, agus tína mé dé go léir caite san dára lein seo. Tús gyda nahwyl eisiau glyffe, siach o gyn i mach nes da conoli, ogyn y godynnu nes i gyrin i hwyd i'r lan am ach, da gyd sy'n ysloed yn tyd ac am ydyn, reil na bontastyn, agos i lian yn ymwyr tyd ai, siach o gyn i'n lan tosach yn ysio, agos sy'n i Ashley nhw'n neud, Gaillimh cwlw sir, Ashley yn y tasty lehe, da sy'n gwyty yn un i cael cwg, yn pas ysdech sy'n sbasyn sy'n sy'n meil o chwl, ta sians ar chwl o meil o chwl, gwyth an o vlocael e ffadr sy'n sy'n an o abod e ffadr isht, lian siogi, fyr vlocael gydod yn teke, y meil o chwl, agos contort yn sy'n yn y Gaillimh, ach ta, cig sy'r amach yn sy'n ffal,
dínta bhean na Gaillimh is sin is dóilm go méidir go bhí Cíomh Rinnels tá nach sí líon seoge a chábhail le lá a ríist gon darhuiid an tróna seo na plan a bhlocáile go deoice agus tá líorhuiidir eisian is leis gúlbáide agus Gaillimh Garvey leis sin líorhuiid chuirtú den chin lein pás a thuairt bhfuil athú bhfuil íon an seo Tá an réiteúid ará le ban na Gaillimh sin even mBan go neanna sí rudaí neas bailach agus na méidir má hálann sé ríist tí ceamach an seo. Bú tiad hálaí glíán hall ó sí seoach an gotha an gcuine ní chuine tá sí go teamach agus títíl líanatáin go hí chonneil. Bú tu go scipaí seo go tí chonneil iad a ginsú le gaidir nuas san is agus idir thór scóraí, beidir gúil seansistí ríist ar chólainn in teamé le chóir, idir sé gan go híseil, ar ballin sí maidir trasta tegan tí eiste, nimmer tá ní tí glánta go fáil seansa scór cóil le na chonalí agus a cóla bhí sé a castal beidir bhthab agus san is tá lasas a bharach ní letrabach ach á chólainn is agus si bhí trí dé go bhí Kathleen Fletcher a fóid an cóilsin, bhfuil sí maidir trasta tháinig sí eist, steas a ggóil agus sin is tá lasas de bharach á chóla tá idir na fórnin agus cearúid a caite. Sí ceamach buite Gaillimh, hallar fi bhfuil an fácinis, bhí fáitin eisian sin ag Bhí mBan a bóla siar go cleabhar Bannic a taistil. Bannic a taistil go fáilin í chuid aici bhfuil éanacha leon pas a thuairt níl, tá sí aici í héin go fáil, tá sí ghalisteach, bhfuil fáildín dar a níla generator, tá ní chuid cáiltice, tá réitear a rágúil í chuid chuine rád aici go séisle muintear í chonneil. Go gapan siad gúil siad ná na clufa se thuairt. Thuairt bháile ó, neart tám a fósan, as cín cear uide mar bhí rins gortacha ís chulthirtáin á chóla na fórne. Seocha go ní ríist na chonalaí, hallar tíhfuil go fáil, a taiste le ó bhna go duine na sé ríist. Is fásaí go mór, agus í fáilte na sig bhean lá Páirc Lucy Ward leis an bell dréal sí cúlín, bulann sí cá mór míte hard hí cá sa dánaí biste nuas an sin nach bu sí fáte leis an sin na Gaillimh tá bud mórdínta hir an sin ag Saoirse Coleman na mach le hob líon seoge leis an bell, líon seoge an pasta cíice siúd amach an seog go dtí Aisling Murray go seocha gan inis an bhean tháinig isteach a ball Rebecca Noon, Rebecca taistil bhfuil éanacha leon pas a thuairt, níl tá ní chuid cáiltice fan sí leis a ríistí. Pasta cíice go dtí an bhean lá Páirc Saoirse Murray steach sa spásainte leis i gáintin cé a fasí hir a meas na ggólaí seocha gan Aisling O'Malley bean anna chudarteach go deo Aisling O'Malley go hard heile dras ná anna cholín ó Aisling O'Malley ríist. Tá na cholín a fáda go siúdaigh san is. Tá an darna leid méidir go dtí seach cholín a ríist. Tí ceamach atá na chonalaí. Gaillimh Garvey. Bulann sí ceann amach lá na Páircin sin bean na Gaillimh sí bhean Katie Slattery taistil ní léana hípal an Katie Slattery tíola sí puinte, ní bhí sí puinte a grísin mar sin ní gúlbáid agus glan na cúlbáid amach go maithaid. Agus í fáilte na siomhain sin ag Katie McMullen a bulanúil go dtí Maria Diver bainte go Diver go fáilte leis a Gaillimh agus í fáilte leis a Ruby Quinn, fáildínta Ruby Quinn agus ban bailach lá na Gaillimh hín sicsíor tóí go scipaí go seochagan Sarah Banks a chuilisteach, bulann Sarah Banks in níor dtí Aisling Murray, machain sin leis i gáinsin, agus tá sin sé Isabella Murray, nún hains Isabella Murray leis i gáinsin, steach sa spás go na chosí denna cóla hir an sin go léon dá hí chuntóir dearagan sin a thubach, leidó leis na chonalaí níor chuid lána go seochagan amach a dógan go duine. Tí so sa fáil, tá se go beidir rád a bhfuil go tíad tá cleabhar Banks Bannic dtíon ábud na gapal agus an díorthóir deice, tá cíiceannas go dtí Katie Slattery. Tí sin cáilte go níl sí fáilte leis an sin Bhí mBan, fáildínta Bhí, cicsíor atá go Gaillimh. Díoch na léhéin go fád, trí sé hí na cúig. Cé thógus sa ceanse, tí chuna le dhearúína, Gaillimh le dhearúína, tá Ganda het slaat Sarah Banks in go fort en met die niet zo is je met haar kien. Agus en dan voor Isabella Murray beat dat ik daar niet voor een kartelbal. Dat is zo gewoon is Gaillimh six years talk hier zo gewoon
ó gine go duine Call is sé substitution gan number 18, Saoirse Millie, replaces number 11. If didn't have to Saoirse Millie, tá takeísteach go seach an Gaillimh Kate Slattery, deach sa spásan sin go dtíine bhechan O'Malley. Is tí O'Malley ó béal chóir go chóir, tá sí arid rastan cúlín eile ag O'Malley agus tá Gaillimh ó cúlí chun cín. Takeísteach sin tá Gaillimh hééis se bhfuil íon sin Saoirse Millie takeísteach. Agus tá Sarah Banks I mí go Páirc. Tí cymach a bheits an bhfuid amháin eile seo go Gaillimh McGarvey. Tí go maith Gaillimh mach an sin go seach gan Nicola Delvin. Nicola Delvin tuairt an feasta seo go dtí meáil Páirce, Katie McMullen. McMullen a taistil. An ní thuirdigh McMullen, pasaisteach sa spásan sin. Connolly bhíálah scór eile, steach mé a chúil, beidir gúil chance a chúil eile go mé a chúil an háhail go gúlbáide. Gaite head draslan, cúlín an sin fáilte sin na Connolly. Rial siad a cúil, ach bhíon cúlbáide an anó sin, agus inis fágante sin, bhfuil Gaillimh 3-7, agus dún nGall hína sé. Seach gúlín idir na fórne, denú méid go hefic gúil fantas a glyfa. Ach beam, Nís múna sin mé an breis an sí cymach tóci, na fesca deo an gúlbáid amach sin agus tí captí na fórne, Clara Bannick. Bannick is go tíine chu sus fan tíine go dtí Aisling Murray. Aisling Murray fáiltín ar Aisling Murray, cic siarán gona Gaillimh builte go scipaí agus í fáteiste hin seo ag Isabella Murray. Isabella gal chun cín, fu si cic siar amach an tá. Ruisisteach am an hí chunna agus ní Isabella an sásta le sin nach. Beitir a rágur ó. Tí bhád isteach fu si chuirta buí an nús a chéile, deirí chéile ach fáiltíonnta sin éice go naon dat agus cicamachchatáin go na Connolly. Denú méid go hefiúil bagan le na chuis. Dús an gáú méid déag an réitear a héin agus te chuis go tastalhaid go naon dat. A go locht blogú bisce. Ngáil tiile agus a hála gúil siad na hógeal na chuteach amháinile deach a bheith. Tí go mácha réanana go bhainte í chunel. Cinn sí leis I gáinse, bhíon nach dohartaí. Bhíon sí ceann máach lár na Páircin sin, teach go iad. A bhaine go duine anna feasan ún sa spásan sin, tá dhéthir sin títíomh agus tá sí fáilte sin seo ag Gaillimh bhaid amháin eile, iad a bhfuil bhaine go duine na sí ríist agus hálann sin an dhéthir ag Aisling Murray, anna chlufií ag siú, Íhín Madden, tá si go teach ar a líne. Go teach ar a líne agus cictíh líne táin go na Gaillimh, hálar a tí bhfuil go Páirc. Aisling Murray. nGall substitution number 18, Lucy Beaver, replaces number 5, Maria Liver. Lucy McGeever takeísteach an seo ag na Connolly. Agus cinnte céide tíime go Páirc ach muid dimmer tar réanús. Sí builteisteach an sin trochtíigh man sí fáilte an seo ag dún nGall bhuiid amháin eile, na cúlaí deocht amach leis I gáin sin. Táine a ní tíar a líthid an bhna go duine, trastain is a haintsead an seo. Beidir tí bhfuil go Páircin is táine chuid an seo gur Beicci McLaughlin. McLaughlin a thumar teach an sin. Tá chu gníad a bhfuil bhna go duine is. Bhfuil seans beidir a scór, tá chuine anad a ní dóirí a bhfuil stoppaiste mé a chúil. Cic amach sin, cic amach fáiltíonnta stear an sin. Brú lecholaí lá na Gaillimh cuimh me céib as a meallach. Agus cic siar bhí chuíánach lí an seogus stoidir na chuidú an talúna agus tá lí an ceart. Annach le féimiríice agus tí amachchatáin go na Gaillimh bhuiid amháin eile. Call the substitution number 25, Cinnabad Ratcher, for number 9, Saoirse Murray. Saoirse Murray I mí go Páircin is agus Cinnabad Ratcher takeísteach ban bhna trá. Cic siar ag na Gaillimh seo, hir an na lehéin go Páirc, í léana cúpla hín pass a thuairt mar dúir sé tíir gúlbáidí. Tá sé dí hogail sciúpaí, tá sí tócaí, sí fáilte leis Saoirse Coleman. Agus bhí an Coleman I tíocht amach an sin, tugann sí pass an ún lena dána, lena lá agus Gaillimh bhaine go duine is hálar I gcíth an hall agus seo chugann Íhín Madden.
mean na taistalnis, glós fuach bertain na dían, tuí bhhaid agus cáilteachta agus seocha gan na conalaí gal ar inionsaí nuair a frihansaí agus gaiid ggéirbh a gáil siar a cosintteach. Dína sé de sigánse tá. Bhfuil gona híar ina seacab, ní chuid leis na conalaí gcónaí agus a lena Páil. Tasta í a lena Páil. Steach sa spás, sin anna festa steach sa spás, cé a Carlos. Líon seo tíocht amach agus an díhuiid ag go hálainne ar fád agus tugann sí an pass an nún an seo chuig Bannic in sin agus an díhuiid ag siar an bhean tháinig isteach nó méid a chun na zanaba Raptor bhfuilte siar an sin agus seocha an gáile ríist an bhean tháinig isteach Isabella Murray an carta buífáitice an díhuiid tucína séice a ríis go bhean bhór na trá an sin. Cédíana sin leis gáin seo nó na chugann siad an pass inis go dtí an lecholí láid, Cíomh Mhic an nún písa begaile agus í fáilte hálainn sé Aisling Murray. Aisling Murray a taistal, pass isteach an seo go dtí a Cíomh Mhic a chuine ortha. Cíomh Mhic machchan seo go dtí bhean chuntarteach agus sé Elíse bhfuilte Elíse tá sí chuir mú ceachtaí ar an grá riil na buntaisteice agus bhí cicsaíire isteach go na Gaillimh in seo. Thug nó méid a d mutéin agus lá náma móide Peil an beise chuir an réiteúir leis. Cicsaíire agus Elíse mealaí le hín cáinte ógeal. Elíse mealaí go tí ná na cáinteach a d drastal a feice muid. Ní cheach amach chéon strór le bheith fíneach mar tá bulann sí an áirdiad. Tugi le há mar inas, bulann sí cáinte áard freisin ach bulann sí cáinte go má freisin agus ar drastal cúlín eile. Áitice ná má chúil agus cúlín fáte eice. Agus í ceach le bula bhuiid amháin eilenis ag cúlbáide í chunne Líam Garvey, sí tócaí go seach na conalaí gal éirí an tíis. Má lá na Páircin sin, tá sí glúsaí Ward, cáin mór fada chuil an tíisteach prepa na díorte, an díorthaid prepaí is fa tíos. Preamann sí go bhainte í chunneil, go chance scór, bhfuilte go háard, ceach bhfuil cáin sin, beann sí go tíán, tá sí an anna cholín ar fad bhí sí píos amach na bhfuil sí an cáin sin agus heideach anna cholín agus beidir a cholín sin. Well, basically cool has these wobben is ní spúna na cholíní an pinte sin fáte réanas lenne bu bail le fuidir cáin agus seochainn gaiileach tá an preab bhuiilean an preab ben na Gaillimh agus tan díhuiid ar eisce dúna ngá. An pastaí nún an seo go dtí Katie McMullen. Bhfuil díhuiid títíhacht a sí fáte eisce agus buinn sí séirí go dtí Tara Rose mehan. Captí na fórde, Tara Rose a taiste lethe an díhuiid go fóil. Tara Rose Tín pass steach sa spás an sin agus seo tá cicsaíar an seo na ben na Gaillimh go chuntartaín seo tá sic mhór sin bhfuilte steach ach go siad ar eis mar caiir sic seo a thógeal a bhfuil cáirtain seo. Tá an sin bhéidir ar bhean na Gaillimh na bhfuil sí cáirta réanas tá cicsaíar ag tá cáirta buí bhí me ceappa go meach cáirta buí an agus tá cáirta buí fáilte ag ben na Gaillimh agus is dóilm go bí Katie Slattery bhfuil cáirta buí fáitice nó beidir go bhí bhír cúil le tá an deachchan na himhlechaí ag ceall le bheith fíneach agus sin le bhír cúil get an. Gaillimh gimartinis le ar gan dhéag. Aisling Murray chuir an fácinn sic tócaí go scipaí tí chuna le ggéar a cúil. Trí nó mé go hefiige le díhuiid deachú go fóil a chuid sáíon seo, cínte a baile néana tá díhuiid deachú go fóil mar sin héir. Cadína sé leis gáin seo, stíbhéal a chúil, cínte a bhilisteach na Gaillimh. Háir a tíhfuil na bhfuiln sé an cáinte, cáin mór ád, trasnú chúil a hain sin cáinte ú tí go timú, tá sí go timú ar fóraí agus an sin chuine mú. Gaillimh dinar cailí níis, anú méid go hefigiúil, tí a rábéidir gúil chugnú méid fós le dimmert, tí ceach a bheitán go idir rain, tá sé gán duine is, builn sin chiic sin amach, Lorna Páirc anganím go hálainn fad hálainn sin ag Ciarán agus Ciarán a himar tíar an sin go dtí Isabella Murray an díhuiid cáilte Isabella Murray agus seocha gan na conalaí gal Lindsay teach sa spás sin í líana beorrah an seanis ciisteach sa spás bhfuid bháin eile
Beidir bhfuil seans istí an seoigh an lán tasach seo gan éis lína néil. Istí mé le chóil lí an seo géist hir an sin agus an hítán bótaseach a chuomh Mhic anna burdínta ciisiúd agus seo ganimach le gaiile ó bhaine go duine spes a spás a chuinn si an cáin sin agus chuomh Mhic a burdínta chuomh seo ganine siad bhfuir bháin le ní chuidin sin. Agus Rebecca Noon siar a hains Rebecca Noon leis i gáin sin. Tá sína sé Clara Bannick a bol Noon. Bannick a bol Noon sin go dtí an bhean bhfuil livid. Sé ar bin Mhic ar íist. Agus seo ganine Sir Shabíl. Sir Shabíl, ní chuid tuí go Even Madden sin ní chuid wahan sin nach í fáiltínta a réanús tic sír atá gan na Gaillimh agus in cáin seo go sí tímú gon stúa mór atá sa Peil. Agus ní nach 10 second mar sin go hefiiciú fanta. Agus carta buil is páinte an réitúid in seo. Agus ban hí chunalinn is tá féinar nach go nos. Isabel Murray mé go fáil agus tá Rose mehan chuide go fáil te carta dómh. Tic sír atá a gasí nó meí. Agus blog mu scéile an réitúid. That's the way. Bheantá teíisteach agus stoin go bhí ífanáisií. Réanús leanamid I lí seo meí. Trí hochtainna hína seach sin an scór, an dhéana sí trí an íro, tá sí bhd amach. Tá sí tíiste gon stú mór be gan íbe. Seo gan lí seo meí. Tá mór áda bhfuil líise, breann sí bhfuil Ciarán, tá sí had a draslan bhfuil. Tá sí had a draslan ardchúlí neile fáte agus breann se go mé go bíad gaiileú hus an chéad príomh go fuifiche na man. Mar tá siad 8 gólí chun cíine is, 3 in hína seach. Tí amach le bóla ríist I gólbáide, a lí McGarvey. Bit to the rális na himbeí. Tí dat tarlún sin tá an réitúgus tá cúthaí nach tí nGall substitution. McTeer number 53 replaces number 11 Maeve Brady. Me go fáil. South number 27 Doherty replaces number 12 Alana Boyle. So Doherty is still out Alana Boyle. Sin é fannach go mé na haar chuidínta. Sin pacha nach Giannaí an cin tá an brise tá an nach níl é chlár na tadan mar ní léblin club. Tá sí réitúir a héine, tá se fuil anante go deoin seo. Another nGall substitution, number 25 Niamh Walsh replaces number 4 Sheena Niamh Walsh tíochttasteach na Ryan. Ní mór tuchaigh Ryan le glufa na riire. Seachagin sí seachagin tá deargan sin éí chonneile tá díor deachb tí sír a cup hir an na measc is coolí buint amach an tucha díú sí Ward bu na gapel bú sí Ward a teistil na sportas Gaillimh po tí sír aice farta dúgann seo ní tí sír tóí go scopi siar go dtí na Coile Devon sína sé meá Páirc Lucy Ward go fáin lí siúd Lucy Ward leis an Peil go fóileach chuú duna cinint buinn sí ceán mór míte háir stecha dro na dosí hir slíonn sin ceirtá stíir tá sí slíonn sin ag Sarah Thomas agus an íhid go sí méle chuúteanta chola na háil le rééis slíonn sin agus sáil colaí na Gaillimh ar cín agus an bhaintsin na leachú le láid chuomh Mhic agus ní an seoige bhfuil obair na gapal dínta a siúd agus seocha gonimach leis na Gaillimh ríistóhainna go duine. Hála tí bhfuil go fág ban na Gaillimh ar a talla. Heb ik in de ski le féine ach seach an gaiile ríiste galinsi fósaíoch hééis go tegus tá lá. All kiile go fácinis agus an díhuiin sin le Clara Bannick garga me sí fáil na chopáin. An díhuiid go ó bailach an fáidirsteach go dtí an cóbáide. Tríú méid bre simí an réitúr I mé mór an leán go mé Clara Bannick brehéir an gopán gon chéadúid. Choran fuifihe an díhuiid go tí sin na Gaillimh gastíí nó meí. Ashley O'Malley, agus sí gal nún agus an áil an díor ag go fáil ímile sí sií Clara Bannick inis agus tugann sí an díorthid ar sin seo agus gaiile rinne go duine inis bu breáil op scóir leáil ben hánig isteach anú mé a chun ní fanáis
Ifanash, Tashtile, Ifanash, a Bolon and Chuck, with Ashton O'Malley, Tafaldin, and Ashton O'Malley, Kixie Redaton, and the Gaillimh, Ashton O'Malley Hain, and the Sman, she shop and legal, Betty Glanage in the Fornia, Agus set out and Tom. But not here no maybe in the egg, any more on Ella in your shed. The Gaillimh Firo can make Fátharta. Number 70, Giolla, Galway replaces number 19, Stephen Reynolds. Agus tá Gráine. Fátharta takeíosteach a Gaillimh, they're not give a Reynolds to stoil him. Down with the nimmert agus seo Alicia O'Malley. Alicia O'Malley, Raitílein Concho Walla. Alicia O'Malley go hard, Alicia O'Malley go cream, agus sin águs go 3-10 a chlána scóra na hína seach. Ní gúlí glanad in na fórne, ní mór an achar ile bheits agan is stoilm go méid an headog séti, ní cum an deanna le chugnúméid. Seach agan í chiiciamach, beidir gomach immert nú gáilein, ach tá níor tín leisin seo le gaile ríist, agus í fáte leis a gíhín madan. Leis go dí meán lá Páirc, agus seo Katie Slattery. Katie Slattery, tréal sí héin pointe, go glótear fád an nach cholína Katie Slattery, agus sin trí híine ganis le chlána scóra cup. Agus hína seacht, agus is dóilm go séite sé in neadar go luúan is. Breis is chugnú méid im líg na hefigiúil. Seach agan í chiiciamach, beim Bechtimáin eile an beidir bertas Gaillimh na tro, tá sin íominn sin ag náis, agus Ciarán sin is i gáintin, réitir blan uidir dod. Sir se Coleman, i leisin seo, gotí Sanny Rattar, Ciarán ísta hain sin is i gáintin, Ciarán písa begaile, agus Ciarán go dtíine achol le láid, Chuimhneacháin a bolonún ar a tíhfuil go fáilcin is, agus iad go gimmacht ó rinne go duine is, agus tása go bhfuil an coran faoifithe ar a meallach acu, gan is a ghlacha leis, gan cúpla méid eile, agus ardimmartín tá acu an seán tróna seo, bhfuil chu sin an tús leis a glufa anún ar a fu sin na cúil sin, agus sin ní smesa mar chu sábhail dínta rinne cúlbáide hír chunir agus seach a gine slí ein seoige, lán cholaí, má bolonún. Anchar chahalóid, anna felladóid, bwyntin straslan seo go dí Sir se Coleman. Sir se Coleman, bwyntin Sir se Coleman, ys dechan seo inus go dí Rattar, sy'n ymwneud contact yn ffaldintach, dyr yn reitor nach wyl, bertig yn y tro, toc i sos yn gael i'r chwnyn, bwyntin Sir yn sy'n go dí Michael Delvin, agus seach a gine mas le tír chwnyn. Bwyntin stas a spás yn sy'n eich, ys yn ys da si Kathleen Fletcher. Kathleen Fletcher yn ysdech. Kathleen Fletcher agus tá Sir se Coleman na dia, bwyntin Fletcher, gech yn wyli canchin, wyt ti gwyt ddim yn gwyd y coli, ni lach da si gwyt ti stigl a chwli'n ffate eg Fletcher yn lle, ten da chwli'n sy'n glyfa sio, ys doilym agus sy'n hyn yn ei, ynys acab, hyn yn ei, yn ei, tri hynnyg. Hyn yn ei, yn ei tri hynnyg. Ta, clar na sgôr yn sian mitach da doilym. Siach yn y connol ei rist. Sydd y tastil y hop, hyn y jet a chlar na sgôr, hyn yn lys doedd am y dan, achos gan wedi nimmert mar y ta. Bydd y reit o'r ffordd yna yn bresio sio, ta siaf nhw me bresio. Ym legi, hyn yn ei tri hynnyg sy'n sgôr. Fan sias dech am el y chwl, mae'n gan sy'n ymach i rohom as bren yn y cwl bar ac yn ysgwyn i tîsti hi. Agus bwyt sydd wedi weld yn ffordd hyn, sy'n siaf ogyn mach na gael o'ch yn y gydyn. Ashton Murray, an choffim ni ag Ashton Murray. Sgwydyn sydd ysyn bellach. Namas tír chunna le tán, agus seach agin bei sean samáine le tír chunna beidir an síile. Tíg sír an sin. Tíg sír bwyltin tók ígur sgiopi seach agin an connolí gael o'r bháin ar edin an sí. Allir tíf hall gan fártin is. Agus bwylal hwb sgóra lallir fi geir an chlufa seach. Nabin tá neadol dyrlach séti ag an réitio agus tá an curran bwyte ag Gaillimh, curran fífiche. Príomh na héirean, an chéadúir, himmelí wa seo, agus lástadúil go na Gaillimh, lástadúil go fel na mána na ríide, na a chimneas do go chimne siad an curran seo chud fan cín agus níor an chada an ó le fí 80 gotí go dimmen tú sin siad a chanis tá fífiche an agus siad a chéad chlufa canis agus bwyte ag na Gaillimh í lobach up gon chéadúid arno agus an téanúid agus an curran á bhrunna Ugadid, halder het hall sin ban wacht er Star Bannick. Star Bannick, dus wacht er kom een maan stoilem, team Trina Murray, stoik binny
runners an curran all the tíú eile go fáil. Annach chlufa bhí ain na ríide chlufa heilbh taine bhacha beidir a bagan ní smú skillig imraí na Gaillimh agus beidir a bagan ní smú áthach frisin mar déile ní trí chúilte áil ag fíor chús an chlufa agus bhuiine sé difriocht dámach agus difriocht eisteach fad. Could we have the Galway team to the front of the stand for the presentation? And ladies and gentlemen, please give a very warm welcome to the Uachtaráin Chumhar Penalty in mBan, Miss Trina Murray. Trina Murray, Uachtaráin réitín sin le hí churan na bhrunn na dibis ceilúir an tínta ag na Gaillimh agus córáidechas le foiil an banistíocht na Gaillimh, Kevin Joyce agus Tommy Flynn agus Cleaver Joyce, Jack McCool freisin an agus Sheila Gleeson chun eile Jessica Lee, Adrian O'Neill, Ryan Connolly. Go muirisce I bhí heirbh brúthach an jobh mai altan chud tugas bhí an lá agus sinní Imre Flynn, Mary Joyce, Caitlin Joyce agus Jean Osborne agus well sinné tá muinte í chonneil well tá sé na sí síos sin agus tá ó manisteir siúd a caintlóga sinné Desi McNamara agus gáiletá an carm le brunna sé gaiile na buteirí an chéad chríomh na himríomh agus chéad ainm atáid an goran ná fellin sin Gaillimh. Tá fuarrá an réiteir héin neanna sé Sar job and Trump from on the session now, Paul McCauley is near V. V. Call the team, please, to the presentation here, please. I diffid. Or current of run, my all the test on lost of it. Just while we're waiting, I'd like to thank the Páirc committee, in particular, Endo O'Brien. The first shot Páirc Tobair Chaoin, which is hardly a fan. We're going to throw a bit of the Chaoin Martha and Amshire, the mat, Sathairn Tidal. Couple of long nose the shaft and was the machine we should the raw in us Funchy crew on skip have the Galway team, please. And on 40 hang hall it's she not all it's near Spórt it's the Páirc Giolla on dollar Páirc on the Reeds Bliantum Páirc train all that the Príomh Páirc on Chuimhneacháin áitiú seo agus loft leanta na Gaillimh agus Muintir na Gaillimh all in sin agus ní sé sás na scuile leis baptín ben nach the rád Clara Bannick agus fanna go bheith muinte. Could we have the Galway captain, please? Galway captain for presentation. Tá puiblach ar a bhar atá inglés sádaí go háin má sé gur in na Gaillimh ghlacha leis a gcóra nach ní sé bháil an áard. Agus Galway captain, please. There's that forward to one. You need different. That the Murray. And the Gaillimh, you need out. Cool. So I go echt aan heen naar een gevaarlijke Cluiche Ceannais Fé, zoals een 18 meter hier gaan. De fashion is aan de cap open naar die dag. Well, we shouldn't show. Could we have Clara Bannick, please, to the presentation area here, please? Thank you. Her on the front of her. Dus zo moet ik gewoon aanleggen in je in een van Carlo dat had ik niet heb geschreven in uit fishing. Ik heb piece of German je niet voor de Clara Bannick nou ga niet weer doen dat ook op. Ben nou wat je daar hier hebt. Zo. Inderdaad, daarmee komt er zo al jaar te stoelen. William maar was de blind is bij een gelukkige slag niet wel toeslagen. Je komt er zo weer niet voor je steden. Zit er de duiden en dan ga ik hem afstellen. Dus gevallen is Cluiche Ceannais. Dus dan heb je de maandag en Gaillimh Cluiche in de maandag. Dan boer, ik ben Johnny, ik ben de chéad de díobh, so chéad anam visir go an úseo ná fuidir na Gaillimh. Agus tá an tuachtar an Trina Murray agus an fear atá in léis ardíthe gotha tá sé sin
zit half aan nog met de klaar noemen. Nee, de verder klaar noemen dan al. Zeg je wel chef. Dus is toch heel maar ook met niet als een slow bra. Maar ik sta gebrand met de professional challenge. Niet ja, road dan wel achter kan daaien. Is niet voor. Slow on. Sorry. Ik heb goed. Niet te veel. We gaan de Gaillimh in dus naar de onderste corner lock. Dat kun je gewoon in de midden hier gaan de Gaillimh komt voort. Dus dat is schon fest. Is dat meer dan nooit dus het ook als het aan la. Achter aan ja school. Goed wagen nog dan hier gewoon van te fashion. Dus het hal de chin in de sla. Nog dan in de Gaillimh. Ze nog dan in de Gaillimh smooth aan. Ben nog maar in Choire dus. Forge Road or Fad. Yes. Go Chaoin a Memorial Park. It's Shalomorella ag Peil gorgeous Sathairn on shop. I'd like to welcome you all here today to Tobair to our under-20 All-Ireland final. Today is a historic day for ladies football and we're delighted to introduce our under-20 championship for the first time ever. This is a great development in our sport and I'd just like to thank all the players that played throughout the competition and the spirit that they played it, and I've no doubt it's a pathway for you to adult football. So congratulations to both teams on reaching the All-Ireland final. It's every player's dream playing in All-Ireland. And well done to you. What a game you displayed out there. You can be very proud today of this display. So I'd like to thank Paul McGaughey, our referee, and his team officials for officiating today. To Tobair for hosting our All-Ireland final. Gaillimh. To our county board for all the work that they do on behalf of our association. Without you, we wouldn't have our game. So well done to you all. So the first presentation today is the player of the match, and we had fantastic displays on both sides. But the award goes to number 14 from Galway, Alicia O'Malley. Alicia O'Malley in the lucht of the film, nothing in the idea. Is she her bar? That's not good in cooking of the night skiing hall, is in hall. Alles in hall, is aan een jacket. Ja, ik help. And now, making history today, I'd like to call upon the captain, Clara Bannock from Mhic to come and collect the under-20 on behalf of the Gaillimh team. Clara Bannock gaan we nu klakken gaan in geen door Iria. Thank you to everyone for coming down. There's so many people kind of stressing me out, but thank you everyone for coming and supporting. First I want to say thank you to the LGFA for organising the competition and to Tobair for hosting the pitch for us and all the dressing rooms and everything. It's been wonderful. Thank you. I want to say thank you to our county board for all the organising they've done for us throughout the whole year. And thank you to Supermax for sponsoring us throughout the whole year with all the buses and all of that stuff. And bus bumps, sorry. Thank you to all Irish guests for every match. To Adrian, Aidan, Elmar, Mary, Jean and Caitlin. A big thank you to Jacker Physio for coming to all the games, and a big thank you to William on staff, and a big thank you to Jess, our dietitian, for coming to each one of our games.
Steach Spórt chuintí an ceannaí sin go dtíon banna da slá chances scór bhfuil go hard agus in chéad cholín a Cluiche Ceannais Fé fiche na fesca deo Steach Spórt chance beidir an seo ag Elísio O'Malley bhfuil go hard ag Elísio gas an cáin ní Steach a gól Cole imi á chlúba an ré sínis ag Katie Slattery galtí stiúil chance scór bhfuil go hard agus head drastan sír sem marí Where the one will chance beidir de stinseike hol will go hard the kill she had a drastan stoil will she on had a drastan vi chance beidir Steach Spórt sin ríiste hen si dín lá tasach Elísio O'Malley will take Elísio nach choín ag Elísio O'Malley mu bagan had bheith mediv ó droch sí goach builte go seo chugann Elísio O'Malley ríiste go Steach beidir go chance dar cool ag mé chol go hí se nach chol Tá ag Elísio O'Malley Sin is gan áí sinnis go dtí clear bannic a taistil banachta rád díal dumí sé chéad chance beidir a scóra go dínta go maici mé chóir builte go háda go head draslan annach cholína sin chuid I bhí me na Steach Spórt sin cé tá chance bé chóil chance chola le stéan go hí se lá có an trío có agus í fáte ag éha híine hen iste mé chóil chance chola lehann si taí nó a bet céad cip Stoilm go bet an réúach a le Steachas cicéad tá an seo gun ga. Seocha gonne líise, teach le an se bhla go híisiil anna háil ag ggóháile a ní si gláanta go fáil. Isteach tá si buite tíiste tá chance scór tá chance beidir mé le chola chul buinte go híisiil háil teachta si go tead drastan agus bhil friil si si maidir trastan te an tí eiste nimmer tá ní si gláanta go fáil chance scór Cole ag na cumlí agus a cóla bhí se tastal beidir bhab agus na ggólaí seocha gin Aisling O'Malley ban anna chudarta go deo Aisling O'Malley go hard a drastan anna cholín ó Aisling O'Malley ríist. Spás an sin go dtíí bhe chudarta O'Malley Iste mé O'Malley bil chóil go hard tá si a drastan cholína le ag O'Malley agus tá le chóil anna háil ag ggóháide go te head drastan cholín an sin fáte sin na cumlí riil siad a cúl a fin cúlbáid an anó sin agus inis Damtí go bhainte í chulil chance scór bhfuilte go hard ce chuúla cáin bean si go tíán tá síán anna cholín fád bhí si pí má sé Thomas agus chuide mé chuú chance choil anna háil éis sin agus sáil cholí na gaiileh cíín agus Katie Slattery tréal sí hé puinte go glótear fád anna cholína Katie Slattery agus sin trí híine ganis